Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa pa 7 June 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tikuyamba phunziro latsopano limene mutu wake ukuti kutangwanika ndi machitidwe a zauzimu kuti anthu aziziona, koma chonsecho sumvera Mulungu ndi kutaya nthawi chabe. Kukhala busy ndi zinthu zooneka zauzimu, kumachita nawo zinthu zauzimu, koma yet iweyo sumvera Mulungu m'moyo mwako, zauzimu ukuchitazi ukungotaya nthawi, popeza kuti wasemphana ndi chofunikira kwambiri. Masiku athu ano zili mu fasho, vanthu akumakwanitsa kumalalikira nkumayamikiridwa, vanthu akumakwanitsa kumayimba zauzimu nkumayamikiridwa, vanthu akumakwanitsa kumapereka chuma chawo kwambiri chakhumi kulondoloza mwezi wina uliwonse, Sande lililonse kukapemphera, magulu apapemphero kumapezekamo, magulu okamba za Yesu iwowo nkumayikanawo maameni ndi makomenti wotsindika woona, nkumati awa ndi anthu achauta, woona nkumati anthu awawa amapemphera, woona nkumati anthu awawa ndi akhristu. Koma yet anthu amene mufufuze moyo wawo, chikunja chimene amachita nchotsindika. Mufufuze moyo wawo wa chilungamo, mawu a Mulungu sawerenga ndipo sawamvera. Mufufuze moyo wawo wokondedwa, sapemphera motsindika mmene munthu womudziwa Mulungu anafunika kuti adzichitira. Okondedwa, ndili ndi uthenga mawa lero: kuchita zoterezi ndi kutaya nthawi chabe. Nzeruzo zili pati kuti nomwenu mukudzionetsa kwa anthu ngati mukuti Mulungu mumamkonda ndi kumudziwa, yet zimene Mulungu akupanga demand kuti inu omutsata muzichita simukuchita? Mukuphwanyanso zimenezo motsindika. Ndi inunso amene mukupanga promote za uchimo mdziko lino. Phindu lochita za Ambuye lili pati? Chilungamo chanu nchiyani? Okondedwa, mudziwe kuti kumvera kumaposa nsembe zopsereza, ndipo pa ichi muchangamuke. Musangogwira zinthu kazopereka zokha, kuti popeza chakhumi ndimapereka, popeza izo ndidachita nawo, popeza izi ndimapanga nawo, ngakhale ndikuchita zinazinso, ayi, Mulungu andimvetsetsa. Ayi, Mulungu ali ncholakalaka pa munthu wina aliyense wopemphera, ndicho kumumvera iye pa zonse, pa zonse. Tili mu mtundu, okondedwa, wa anthu umene ukungogwira kuti manusu la zochitika, akuti popeza iwowo amapita ku church, ndi membala wa mpingo wina wake, ngakhale akukhala moyo wa chikunja theretu, bola ali membala wa mpingo wina wake. Okondedwa, mukhoza kukhala membala wa mpingo wina wake, koma ngati mwasemphana ndi chipulumutso, mwasemphana ndi kumvera Ambuye, ndithudi kufa kwanu mukakhala mu gahena, chifukwa Mulungu ayembekeza ana wake azimumvera. Ameni. Okondedwa, mawu alero ndi phunziro loyamba, ndipo phunziro limeneli likuchokera pa 1 Samuel chapter number 15, kuyambira ndime yoyamba mpaka ndime ya namba 22. Mawu a Mulungu mchichewa chalero akuti, Samueli anamuza Sauli kuti, "Yehova anandituma ine kuti ndikudzozeni kukhala mfumu ya anthu ake Israeli. Tsopano imvani zimene Yehova akunena. Yehova mphamvu zonse akuti, 'Ine ndidzalanga Amaleki chifukwa cha zimene anawachita Aisraeli. Paja iwo analimbana ndi Aisraeli pa njira pamene Aisraeliwo ankachoka ku Igupto. Tsopano pita, kathire nkhondo Amaleki ndi kuwononga kwathunthu zinthu zonse zimene ali nazo. Musakasiyeko munthu ndi mmodzi yemwe. Mukaphe amuna ndi akazi, ana ndi makanda, ng'ombe ndi nkhosa, ngamira ndi abulu." Kotero Sauli anayitana ankhondo ake nawawerenga ku Telaimu. Ankhondo oyenda pansi analipo 200,000, ndipo mwa iwowa 10,000 anali a fuko la Yuda. Sauli anapita ku mzinda wa Amaleki nawubisalira m'khwawa. Tsono Sauli anawuza Akeni kuti Samukani, muchoke pakati pa Amaleki, kuti ine ndisakuonongeni pamodzi ndi iwowa, pakuti inu munaonetsa kukoma mtima kwa Aisraeli onse pamene ankatuluka mdziko la Igupto. Choncho Akeni anachoka pakati pa Amaleki. Tsono Sauli anakantha Amaleki kuchokera ku Havila mpaka ku Suri, kummawa kwa Igupto. Sauli anatenga Agagi mfumu ya Amaleki, koma anthu ake onse anawapha ndi lupanga. Koma Sauli ndi ankhondo ake sanaphe Agagi, sanaphenso nkhosa ndi ng'ombe zabwino, ngakhalenso ana ang'ombe ndi ana ankhosa onenepa. Chilichonse chimene chinali chabwino sanachiphe, koma zonse zimene zinali zoyipa ndi zachabechabe anaziwononga. Kenaka Yehova anawuza Samueli kuti, Ine ndikumva chisoni chifukwa ndinayika Sauli kukhala mfumu. Wabwerera m'mbuyo, waleka kunditsata ndipo sanamvere malangizo anga. Samueli anapsa mtima ndipo analira kwa Yehova usiku wonse. Samueli anadzuka mmamawa ndipo anapita kukakumana ndi Sauli, koma anthu anamuwuza kuti Sauli anabwera ku Karimeli ndipo kumeneko wadziyimikira mwala wa chikumbutso cha iye mwini. Tsopano wachokako ndipo wapita ku Giligala. Samueli atamupeza Sauli, Sauliyo anati kwa Samueli, Yehova akudalitseni, ndachita zonse zimene Yehova analamulira. Koma Samueli anati, Nanga bwanji ndikumva kulira kwa nkhosa ndi ng'ombe? Sauli anayankha, Zimenezi asilikali anazitenga kuchokera kwa Amaleki. Iwo anasungako nkhosa ndi ng'ombe zabwino kuti akapereke nsembe kwa Yehova Mulungu wanu, koma zina zonse anaziwononga. Koma Samueli anati kwa Sauli, Khala chete, ima undiwuze zimene Yehova ima ndikuwuze zimene Yehova wandiwuza usiku wathawu. Sauli anayankha kuti, Ndiwuzeni. Ndipo Samueli anati, Munali wamng'ono pamaso pa anthu, koma tsopano mwasanduka mtsogoleri wa fuko la Israeli. Yehova anakudzozani kuti mukhale mfumu yolamulira Israeli, ndipo Yehova anakutumani kuti, Pitani mukawononge kwathunthu Amaleki ndi anthu oyipa aja, mukachite nawo nkhondo mpaka kuwatheratu. Chifukwa chiyani simunamvere mawu a Yehova? Chifukwa chiyani munathamangira zofunkha ndi kuchita choyipira Yehova? Koma Saulo anawuza Samueli kuti, Ine ndinamveradi mawu a Yehova, ndinapita kukachita zimene Yehova anandituma. Ndinabwera naye Agagi mfumu ya Amaleki, koma Amaleki ena onse anaphedwa. Koma pa zofunkhazo anthu anatengapo nkhosa, ng'ombe ndi zabwino zina zoyenera kuwonongedwa kuti akapereke ngati nsembe kwa Yehova Mulungu wanu ku Giligala. Koma Samueli anayankha kuti, Kodi Yehova amakondwera ndi nsembe zopsereza ndi nsembe zina kapena kumvera mawu ake? Taona, kumvera ndi kwabwino kuposa nsembe, ndipo kutchera khutu ndi kwabwino kuposa kupereka mafuta a nkhosa. Amen. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti chiyembekezo cha Mulungu pa munthu ndi kuti munthuyo azimvera zonse zimene Mulungu wanena. Ameni. Chimene Mulungu amayembekezera pa munthu wina aliyense ndi kuti munthuyo, pokhala iye sadadzilenge, pokhala iye adachita kupulumutsidwa ndi Mulunguyo, pokhala iye ali mdziko muno kamba ka Mulunguyo, munthuyo azimvera zonse zimene Mulungu wanena, osatinso munthuyo ayikepo malingaliro ake. Aa, Mulungu akayankhula kanthu, ndikufuna kuti izi zizichitika motere, munthuyo kwake kusakhalenso kunyinyirika, mwano, makani, ayi. Chiyembekezo cha Mulungu nchakuti munthuyo amvera monga mmene Mulungu wanenera, ngakhale munthuyo zati zomupweteka, ngakhale munthu adati sakufuna, ngakhale munthu anali ndi maganizo ena osiyanako ndi mmene Mulungu akunenera. Koma chiyembekezo cha Mulungu nchakuti munthuyi amvera ndithu zimene Mulunguyo wanena. Sinditsata kuti inu mumatani. Mwakhala mukumva mawu a Mulungu akulalikidwa, mwakhala mukuzindikira zimene Mulungu amafuna kuti inuyo mudzichita. Funso langa mmawa lero, inuyo mumachita chiyani pa zimene Mulungu ayembekeza pa inu? Mumamvera kodi? Ambiri kundiyankha kozanena kuti timamverako. Timamverako zimene Mulungu akunena, koma chiyembekezo cha Mulungu ndichonena kuti munthu ayenera amvere zonse zimene Mulunguyo adanena. Tsono simungamvere zimene Mulunguyo adanena ngati simuli mu ubale ndi malemba ake, chifukwa kuchokera mkusadziwa mukhoza kumamulakwiranso Mulungu. Ndi muja malemba anenetsa kunena kuti anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa. Monena kuti kusawerenga Baibulo ndiye kusamverako, chifukwa Yoswa adayankhula mawu akuti buku ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako, ulingaliremo usana ndi usiku kuti ukakhoze kuchita mwanzeru. Ndiye kuti ngati inuyo simuwerenga malemba, simumvera Baibulo, kuchita kwanu kwa zinthu nkoyipanso, ukunso nkusamvera ndipo nkulakwa. Ngati inuyo simupemphera tsiku ndi tsiku kuyanjana ndi Mulungu, malemba akuti pempherani kosalekeza, inu mumalekezalekeza ndipo simtangwanikanso nazo pa zimenezi, ngakhale kuti kunjako amakudziwani ngati opemphera, ukunso nkulakwa. Wenanso amadziwadziwa bwinobwino koma amasankha kusachita chifukwa cha mtima wawo wamwano ndi matama, ukunso nkulakwa. Koma dziwani, ngakhale mutamachita molakwika inuyo, sizitanthauza kuti mawu a Mulungu asintha ayi, adzakhalabe chimene iwo akufuna, ndipo onse akusamvera Mulungu adzawalanga. Kamundimva okondedwa? Tandimvani okondedwa, kuti kudziyikira zofuna zako kapena kuchita zinthu za Mulungu monga mwa maganizo ako osati zofuna zake nkulakwa zedi. Pa zimene Mulungu adakhazikitsa, pa zimene Mulungu adanena, iweyo nkumayika maganizo ako kapena nkumachita za Ambuyezo monga mwakufuna kwako nkulakwanso. Andi zimene zimasowa zachulukira vanthu mu za Ambuyezi, amangosankhamo zimene zikuwakomera, amangosankhamo zimene akuti iwo angachite, amangosankhamo kuti ineyo popeza pepe wakamba kuti ino ndikapereka chakhumi Mulungu adzadzudzula zolusa, ine bola zanga ziziyenda bwino, nkana ndine wauchimo okhathika ndidziperekabe zimene zizi. Mulungu amene anena mawu kuti udzipereka ndi yemweyonso adanena mawu usamachimwe. Ziwiri zonsezi akuziyembekeza kuti iwe umvera. Usamvere kwa mbali imodzi poti ikukomera ayi, chita zonse zimene yayembekeza. Hayi, ineyo ndimamverako kuti ine ndimapemphera kutchalichi, ndimapereka kutchalichi, komano kubaku nkokumandivutirako. Yemweyo adanena kuti uzipereka, yemweyo adanena kuti uzipemphera, ndi yemweyonso adanena mawu akuti usabe. Ziwiri zonsezi akuziyembekeza kuti iwe pokhala mwana wake umvera. Ameni. Osamachitapo zofuna zanu pa zake za Ambuye, aa, osamachita malingaliro anu pa zake za Ambuye ayi. Inu ndi ine udindo wathu ndi omvera maganizo ake a Mulungu. Sikuti Mulungu adzatengeka mtima ndi maganizo anuwa ndi kumpanga kuti iye asinthe zimadanena, sizidzatheka. Musapuse okondedwa, sizidzatheka. Okondedwa, anthu ambiri amadzipusitsa pa zauzimu pomanena kuti ngakhale sindimvera izo, koma bolani ndimachitako izi. Ayi ndithu, Mulungu akufuna tizimumvera pa zonse. Ameni. Musagwire chimodzi ayi, ati popeza chimabweretsa mdalitso kwa inu. Aa, gwirani zonse. Ngati mumapemphera mumachita bwino, uhulenso muleke. Ngati mumapereka chakhumi mumachita bwino zedi, mumvera Mulungu, komanso kubanso mulekenso, uchimonso mulekenso, dzigololonso mulekenso, chifukwa zonsezi ndi zimene Mulungu ayembekeza kuti ife omukhulupirira tidzichita, osamachita mbali imodzi. Alipo ena okondedwa amatangwanika ndi gawo limodzi chabe. Wina adachitapo zimene ndikuyankhula pano pasi. Pali zakudya zina zimene chifukwa cha zikhulupiriro ndi ziphunzitso zimene iwo adaphunzitsidwa samadya. Sikulakwa kutero malingana nkuganiza kwawo, komano Mulungu afuna timvere pa zonse. Ndiye munthuyo chimene adachita nchakuti adauza ena, ine sindimadya nawo izi monga mwa chikhulupiriro changa ndi monga mwa kuphunzira kwanga zabwino. Koma munthu ameneyi atadzipatula pa gulu la anzake chotere, Kudapezeka kuti ali ndi ana angapo ochita kukatenga mu njira yachimasomaso. Munthuyi, kunena kwina, anali munthu ochita za uhule. Ndifunso nkumati, apo munakwanitsa kudzipatula, mukuti mukumvera Mulungu, nanga za uhulezi bwanji? Nanga andi pa nkhani ya za uhulezo amachita kunyadira kuti ine ndimamaka kwambiri, ine sindimaseweretsa, sindimaseweretsa ya akati walowa mbwalo osayina. Ndi kumvera Mbuyeko mukuti kuli pati? Chifukwa chionetsero mwaonetsa kuguluchi chakuti anthu aona, ndipo anthu amene mudakwanitsa kudzipatula pakati pawo kamba ka zakudya zoterezi, mumtima mwawo adakutengani ngati munthu womvera zedi ndi wokhulupirika. Nanga pa nkhani iyi yachimasomasoyi bwanji simukuonetsanso kukhulupirika? Kodi pa nkhani iyi Mulungu ndi amakulolezani? Ayi, okondedwa, Mulungu ali ndi chiyembekezo pa ana wake kuti timumvera pa zonse. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa, Samueli adawuzidwa ndi Mulungu, muwuze Sauli akakanthe Amaleki ndi kuwaonongeratu, chifukwa ndikuwabwezera pa chipongwe chimene adachita ana anga Aisraeli pamene amachoka iwo ku Igupto. Sadawakomere mtima, adachita chipongwe, ndabwezera, muwuze apite. Okondedwa, tandimvetsani. Sauli adamvera mawu amenewa, adakwanitsa kusankha asilikali ndipo adapitadi, adakayamba kukantha. Koma komweko adakaona nkhosa zonenepa, ng'ombe zonenepa, ana ankhosa onenepa. Adauza anyamata wake, izi osapha, zimenezi tikasungeko ndipo zina tikapereka nsembe. Dyeratu ili. Funso nkumati, kodi zimene akuchitazi ndi zimene mawu a Mulungu adanena? Yankho lake ayi. Mawu a Mulungu akuti kaonongeni zonse, iye akuti izo musaononge, izo musaononge, tikakhaleka tikapereke sembe. Ananena kuti Mulungu akusowa sembe? Ananena kuti Mulungu akusowa nkhosa? Ganizo la Mulungu ndi zimene akuchita zosiyana. Tandimvani. Adatenganso Agagi wamoyo, kaya ali zifukwa zotani kaya, koma Mulungu adatero kuti mfumu yawo yokha ukayibweretse moyo? Ayi. Ndimati ndikuwuzani, abalongo okondedwa, kumvera Mbuye nkopambana kwambiri zedi. Atachita chimenechi kuti wayikapo maganizo ake, wachita zosemphana ndi zimene Mulungu akunena, Mulungu yemwe uja akamuwuza Samueli akuti, ndikumva chisoni ine kuti ndamuyika Sauli kukhala wotsogolera anthu anga. Mulungu akuyankhuliranji mawu amenewa? Wakhudzika mtima, zamwipira, zamunyasa kuti Sauli sadamvere chimene Mulungu wanena. Funso langa mmawa wa lero, inu mukuchita bwa? Mulungu adakuwuzani kuti mudzitani? Mulungu adakuwuzani kuti mudzichita chiyani pa nkhani yopemphera? Mulungu adakuwuzani mudzichita chiyani pa nkhani yozopereka? Mulungu adakuwuzani mudzichita chiyani pa nkhani ya chikhalidwe chanu? Mulungu adati chiyani pa nkhani yakavalidwe? Mulungu adati chiyani pa nkhani yokhudzana ndi moyo wanu wa tsiku ndi tsiku? Inu muutani? Ndi machitidwe amene mukuchita, mukuyembekezera kuti Mulungu akondwe nanu kapena anyansidwe nanu? Ndili ndi uthenga mawu wa lero: ngati muchita motsatana ndi zimene Mulungu akunena, adzakondwera nanu ndithu. Koma ngati muchita mosemphana naye, ngakhale tuzina mtachitako ndithu, koma ngati simufikira kukumvera konsekonse, Yehova adzamva nanu chisoni monga adamva chisoni ndi Sauli. Lero lino akadamva chisoni ndi anthu amene m'maso mwa anthu akuoneka ngati akukhoza, koma chilungamo cha mtima wawo nchopotoka ndi chonyasa kwambiri zedi. Tamvani, a Sauli adauza anthu, tabwerako, takantha, tawononga. Anthu amamva kuti Sauli wachita bwino ndipo adamuyamikira kwambiri zedi, mpaka nato a Sauli kadziyikira wokha chikumbutso chakuti amvera Mulungu. Koma yeti Mulungu sadakondwere ndi zimene wachita, popeza wasemphana ndi mawu amene Mulungu adanena. Okondedwa, ndikuwuzeni zina, mukhoza kumadzitenga nokha ngati mukukhoza zina, mukhoza kumadzitenga nokha ngati mukuchita bwino, koma ngati mwachita mosemphana ndi mmene Mulungu ayembekezera, ndi tsoka, ndipo Yehova sadzakondwera ndi moyo wanu olo pang'ono. Okondedwa, atamuuza Mulungu kumuuza Samueli, adapsa mtima, ndipo Samueli ananyamuka kukumana naye Sauli. Atamuuza Sauli, "Mwachita chiyani?" Akuti, "Ayi, Ambuye akudalitseni, ndakwanitsa ine kuchita zimene Mulungu adanena." Alipo ambiri ali ndi mtima wa Sauli motere kuti amadzigomera okha pa zimene achita, zimene anthu aona, koma osati momvera Mulungu ayi. And chimenechi ndi chimene chikuononga anthu ambiri, kumadzigomera: "Ine ndimakwanitsa kupereka chakhumi, ine ndimakwanitsa kukapemphera, ife timakwanitsa kukwera phiri, ife timakwanitsa." Ndiye Mulungu akufunsa kuti, "Okay, mumakwanitsa kukwera phiri zoonadi, nanga dzigololodzi? Mumakwanitsa kukwera phiri, zoonadi, nanga kubaku? Mumakwanitsa kupereka, inde, zoonadi, nanga nkhanzazi? Mumakwanitsa, inde, nangano chinyengochi? Mumakwanitsa kuchita izi, zoonadi, nanga izi?" Chifukwa ndi mawu amene Samueli anafunsa kuti, "Nanga ndikumva bwanji kulira kwa nkhosa ndi ng'ombe?" Akuti, "Ayi, zimenezi anangozisungako wena kuti adzapereke sembe." Ah, ah, anati chiyani Mulungu? "Mukunena kuti mwakwanitsa kuchita, nanga izizi bwanji?" Kodi funso limene lakuti "nanga izi" mulibe moyo mwanu? Mukukwanitsa kuyima ndi kupereka uthenga, nanga izi? Mulungu wakulolezani zimenezi? Mudzifunse mawu lero, kodi moyo umene mukuyenda ngwachilungamo? Chifukwa mukhoza kudzibakira pa chinthu chimodzi, koma nanga mbali inayi, Mulungu ndi amene akuloleza? Kodi mbali imeneyi pamaso pake mukhoza kutsimikizira kuti ndi iyeyo wakuvomerezani, kapena mukupezeka molakwa? Tamvani kudzibakirabe kwa Sauli kukunena kuti, "Ayi, ndi anyamata wanga amene apanga zimenezi," kunena kuti iwowa adzapereke sembe. Akuyankhula mawu amphamvu Samueli: "Tandimvera, Mulungu adakusankhani kuti mukhale mfumu muli wang'ono. Mwasankha bwanji kusamumvera iyeyo? Anakuwuzani kodi Mulunguyo kuti akusowa sembe?" Ndipo adakamba mawu amphamvu akunena kuti kumvera nkwabwino kuposa kupereka nsembe. Chimene Yehova ayembekeza, abale wanga, ndi kuti ife tonse timumvere Mulungu. Musayambe kuchichirika nkupanga zoti anthu akutameni, anthu akudziweni, anthu akulemekezeni, anthu adzipereka ulemu kwa inuyo, yet kumbaliku ndi Mulungu ndinu adani theretu. Musatero. Mukatero mukudzipusitsa nokha. Choyambirira mmoyo mwanu chikhale kumvera Ambuye. Yehova adati chiyani? Nditsate zimenezo. Ndipane ndikuwuzeni, kukadakhala kuti anthu fe timatsata Ambuye moona mtima, nkhani ya madalitso sibwezili nkhani ayi. Koma kuti anthu omwewo amene akuonetsa ngati kuti akumvera Ambuye ndi omwewonso amene mbali yochuluka sakumumvera Ambuyeyo. Okondedwa, musakhale inu ochita zimenezi, musakhale inu ochita zimenezi. Mukamaona anthu pena pa zimene anthu alili, zochita zawo, akamati avala, akamati akuchita, iwe nkumati, "Kumatu amenewo atu ayi nkhasako." Koma tafufuzani mbali inanso ya moyo wawo, umapukusa mutu kuti, "Kumakuti akalowa ndani? Nchiyani akuchitachi?" Musadzipusitsa, abale wanga nonse amene mukumva uthenga uwu. Mwina nkutheka mumadzigomera kuti, "Ayi, inetu ndimamva uthenga, auchina amalalikira, amatigwira mtima." Kukugwirani mtima kwa alaliki achauta sikukupangani kunena kuti inuyo mwapanga qualify kumvera Ambuye. Aa, zimene atumiki achauta akunena dzitengeni nkumazichita zimenezo, ndiye kumwamba kumakondwera nazo. Munthu wina aliyense, ngakhale wauzidwa zinthu koma zinthu zosazichita, Ambuye samakondwera naye olo pang'ono. Ambuye sangakondwere ndi munthu amene sakuchita chimene Mulunguyo wanena ayi, ayi ndithu. Mulungu akufuna anthu adzimumvera. Tandimvani mawu a Mulungu amene akupezeka pa Deuteronomy chapter number 18 ndime yake number 19. Mawu a Mulungu akuti mchichewa cha lero, "Ine mwini ndidzaweruza aliyense amene sadzamvera mawu anga amene mneneriyo adzayankhula mdzina langa." Ndekuti kulalikidwa kuna kulikonse kumene Mulungu amatuma anthu ake kukulalikirani, inu nkusankha kusamvera, Yehova adzakuweruzani. Chimene Mulungu ayembekeza, timumvere. Okondedwa, ndimati ndinene pano, aSauli adachotsedwa pa mpando chifukwa Mulungu adakwiya naye popeza iye sadamvere. Adakasankha wina, Davide. Ndimati ndikuwuzani okondedwa, musamadzipusitse kuti popeza ndikuchitako ako, Popeza apa ndimatereko ati, popeza amachitanso izi, ndiye zimene mmachitazi zipanga substitute chiyembekezo cha Ambuye choti mudzimumvera. Zero. Yehova is still demanding, akufunabe kuti inu mumvere pofa ndinu cholengedwa chake. Mulungu akufuna kena kalikonse kamene adayankhula pakamwa pake katsatidwe moyenera, ngakhale katakhala kuti inu sikakukomerani. Musankhe kudzichepetsa kudzanja la mphamvu la Mulungu. Mumamvera Chauta motero complete, kwathunthu? Mumamvera Mulungu motero? Ambuye akuthandizeni mmawa wa lero kuyamba kulingaliranso za funso limeneli pa nkhani yomvera Mulungu. Kodi ineyo ndili bwanji pa nkhani yotsata zimene Mulungu adanena? Ineyo ndayima pati? Asaulo adakhala ngati achitako zina, koma osati mwamonga mmene Mulungu adanenera. Inuyo mutani? "Hayi abusa, ndikungochitako zina." Ndi Saulo musiyana pa ndiye ngati mukufana ndi Saulo, zotsatira zakenso zifanananso ndi zake za Saulo. Pali tsokatu apa. Cholinga changa nchiyani? Sindikufuna mupuse ndikumakhala m'mipingomo, mupuse ndikumapereka masidi machakhumi, mupuse ndikumakhala ngati alaliki, mupuse ndikumakhala ngati atsogoleri a mipingo, koma yeti chilungamo cha Ambuye mwasemphana nacho. Yesu mulibe, simudalandire, uchimo mumachita, zambiri zonyansa mukuchitanso, komano mukukhalanso patsogolo kumatumikira. Okondedwa, chiyembekezo cha Mulungu ndi chakuti moyo wanu ugonjere Iye pa mawu ake. Adakamba izi, tsatani. Adaletsa izi, lekani. Akufuna izi, chitani. Ndi mmene Mulungu ayembekeza ana wake adzichitira, osati adzikhala ndi approve pamaso pa anthu, ovomerezeka pamaso pa anthu, olemekezeka pamaso pa anthu, ndi onyozeka komanso okanidwa pamaso pa Ambuye. Phindu lake lili pati? Tadzilingalirani nokha, mukuyima bwanji ndi Ambuye? Mmawa wabwino, ndipo Ambuye akudalitseni. Amen.